Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing kapiestan da ring Arkanghel San Miguel, Gabriel, at Rafael. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Oprosinio Basilio, Sally and Francis Seller and family, Joe and Rose Tolentino and family, Benito Samia Jr., Rayben Lumbang. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Ofelia Basilio at Bayani Samia. Kapasalamatan na naman king anibersaryu ning kayang ordinasyun, Reverend Father Mark G. Manabat. For the successful board exam, Jamaila de Ungria. Special intention, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family, Edelisa Gintu. Para king healing da ri Megan Centeno, Norma Kiambao, Mark D. Kleiner Bayani. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Amalia Sumang, Marites Teng, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedios, Romeo, Clara, Roger, Esperanza, Israel, Maria, Ambrosia, Monsignor Constancio, death anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapiestan ding Arkangeles, i San Miguel, San Gabriel, at i San Rafael. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, dinatang na ing pamagligtas mu, Pepakit mu ing kekang upaya antimong Ari at ing upaya ning kekang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, mipagkaluban kang kayupayan, dangalan at upayang Ari, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, sayuan da ka. Kristo, pakalulu. Ginu, ing kayupayan mu manatili kapilan man, at ing kayarian mu e miwakasan. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king metung a makapagmulalang paralan, antabayanan mu ing obra ring anghel at ding tau. Mananu na sanang ding susuyung alang likat keka, karin banua, papanatilian dang malaya king sablang kaligaligan ing bie mi keti sulip. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru nang propeta Daniel. Kabang magmasid ya i Daniel, mibili la ring tronu. Linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man, king metung karing tronu. Maputing anting bulak ing imala na, at maputing anting bulbul tupa ing buak na. Mitatau ya ing tronu nang makabili karing milablab a parugang, a lulual kaniti ing metung a mamagus anting batis a yapi. Ating libu-libung katau karin ban magsilbi keya, at milyun-milyun na la naman ding taung pakatalakad king arapan na. Migmula ya ing piamanuan king usgadu, at mibuklat la ring libru. Kaniting malikmata a ikit ku kekaba ning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau, lalapitan na ku. Makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabie king kapilan man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upaya, ari ban suyuan de ring tau ra, ding sablang bansa, lahi, at salita. Manatili king kapilan pa man ing keyang kayupayan, at e ya miwakasan ing kayarian na. Ing amanu ning Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ke ing kekang lagyu. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu, ya ing pigkalub mu kanaku. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam mu do ring pangaku mu. At karetang dalit ing depat mu, ing degulan ning ligaya mu. Aleluya, aleluya. Purian ye ing Ginu, ikong sablang talasuyu na banua. Ikong talasuyu nang tutupad king keyang kaburian. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. Inyang ikit nang Jesus king lalapit ya keya i Natanael, nganang migsalita tungkul kang Natanael, "Oyan ing tune Israelita, keya ala kang akit a pamagkunwari." Kitang nang Natanael keya, "Makananu mu kung akilala?" Bayu na ka inaus Felipe, nganang mekibat Jesus, "Ikit da na ka inyang atyu ka lalam ning dutung a higera." Nganang Natanael, "Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel." Mekibat ya i Jesus, "Maniwala ka wari, uli na mu ning sinabi ku kekang ikit da kang atyu lalam ning dutung a higera? Maigit pa kanyan ing akit mu." At tiglung nang Jesus, "Ing katutuan sabian ku kekayu ngan, akit yeng makabuklat ing banua, at ding anghel ning Dios tipamanik la king tulid ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kaniting aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ne ing kapiestan ding Arkangeles, i San Miguel, San Gabriel, ampo pa i San Rafael. Anghel, Arkangeles. King kamatutuanan, reng Arkangeles ampo pang Angeles, ala no man pung katawan. Espiritu la ngan king kabuuan da. Pero nung lalu tamu king kilub na ning Santa Iglesia, akakit ta la ring larawan da reng anghel. A, di ba? At nanu ing larawan na ning metung a anghel? Larawan ne ning metung a tau, dapot tau ya man, ing diperensya, atin yang pakpak. Tau ya man, ing diperensya, atin yang pakpak. Inya pin asabi mu na anghel ya, ing kekang akakit, potang akakit me ing metung a tau, atin yang pakpak king gulut na. Atin yang pakpak king gulut na. Ngeni, ing kutang keti, o simap espiritu da reng arkangeles? How come we usually identify them with us, human being? Ustu ba ita na iyangkup ta la reng anghel king tau? Ustu ba ita na dinan ta lang larawan reng espiritu kapamilatan ning larawan na ning metung a tau? Actually, siguru pu ini mu rin ing dahilan nung bakit minsan atin tamu ring kasebian at reng miyayaliwang larawan, menibatan la naman keti. Nga tamung sasabi minsan, hulug na ka ning langit. Nung hulug na ka ning langit, nang buri nang sabian nita? Of course, anghel ka. A, di ba? Reng aliwa naman nga da pang sasabi, magdila kang anghel. Atin kang dilang anghel. Uling ing kekang mismung dila, siguradu mu, potang megsalita ya, mararapat at e mu mararapat, nune malalyari ing sabla-sabla. Sabage, andiyan king Santung Kasulatan, nung lawan yu, atin la namang larawan. E ku pu balu nung ketang king Genesis ya ita, basta atyu ya pu king metung kareng libru na ning king Matuang Tipan. Anung nu karin king Sodoma kanta ating dinatang a atlung lalaki. At rening atlung lalaki nga reti, wa man espiritu nga ta kareng angeles, pero angeles la ring mismung dinatang. So, nanung buri nang sabian niti? King palage ku atin ya pung malalam a pakabaldugan nung bakit buri tamung lalarawan minsan ring espiritung arkangeles king larawan na ning metung a tau. Bakit? Uling buri tamung panikwanan na itamu rin maging anghel tamu. Pero nanu ya wari ing metung a anghel? Nung lawan yu pu ri San Miguel, San Gabriel, ampo pa i San Rafael, ating metung a terminung lagi dang pare-parehung gagamitan. Ating aduang letrang pare-parehu atyu karela. Ing amanung L, E ampo pang L, Rafael, Gabriel, ampo i Miguel. At nanung buri dang sabian reti, nanu man ing karelang mismung daraptan, king karelang mismung pamibie-bie, at king karelang mismung obra, lagi deng dadala. Aliwa mu ing lagyu ning Apung Ginu, nune lagi deng dadala ing Dios king sabla-sabla. Kaya pin, makananu tamu rin pwedeng maging anghel? At pwede ta bang maging anghel? Nung alarawan tala ring espiritu king metung a tau, itamu rin pwede tamung maging anghel. At makananu tamung maging anghel, nung kalupa da ri Miguel, Gabriel, ampo pa i Rafael, e taya mu bubuat ing lagyu na ning Ginu king kekatang pamibie-bie, nune akakit de ing Dios king bie tamu. Ta bakit pu, king palage yu, makananu da mu asabi reng aliwang tau na anghel ka? Andyang simpleng anak, abalu na na anghel ka. Makananu da abalu? Makananu da mu pu abalu? Andyang anak a malati, nganang sumabi keka, "Anghel ka ne, Ingkong. Anghel ka ne, Koyang. Anghel ka ne, Atse." Ing anak a malati, maligwa neng a-identify. Bakit? Uling simple ya mu ing anghel para king mata na ning metung a anak a malati at king mata na ning metung a tau. Asabi mung anghel ka nung maganaka ka. Ali ba makanyan ing metung a taung ulug na ning langit? Maganaka ya, mayap ya, tiktak ya aliwa mu king kabanalan, nune tiktak ya king kayapan, king kayang mismung pamibie-bie. Inya pin sana pu king kekatamung bie, makanini ing kekatamung panikwanan. Itamu rin sana maging anghel tamu. At makananu tamung maging anghel, potang akakit da king sablang daraptan tamu ing mismung kayapan ning Dios king bie tamu. Tandanan yu, male yu, ring akatadmu yu, ring sasaup para kekayu, at ring kayabe yu aldo-aldo, ila na ring anghel a pedala na ning Dios king bie yu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king Santa Iglesia, matimid at mitmung kaingatan na sanang papanatilian ing makaapostol a turu dikil kareng anghel. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king kekatang bansa, antabayanan ne sana ning keyang makapasubaling anghel king pamitalakad nang metung a lipunang Kristianu a makabate king ustisya, pamipante-pante at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para karing misasane king heria dikil kareng meyaliwang espiritung ala naman, magbalik la sana king karelang sentidu at akit ding magligtas nang planu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para kekatang ngan, mika matampa ta sanang debosyun kareng kekatang anghel, kapamilatan ning pamanggalang king karelang pangatsu at pamikatambayan karelang dapat mayap, numan karin at kenuman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud ming Ibpa, pasalamatan da ka king saup a babie ra ding anghel mu kekami, a manibatan keka at king kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mabie at magari mangga man king alang angga. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning kasuyuan da reng kekang anghel, bustan mung ining kekaming sakripisyu ning kapurian miras keka, ikatula mu sana at antimurin makasaup king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king pamamuri mi karing tapat mung anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka ikang karela miglalang, ing ningning da, papakit na ing kekang degulan, a lalagpas king kayapan ning kabilugan a lelangan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing maulang ehersito da reng anghel, magsaya ya king kekang ligaya, king pamanyambat tula, ing dalit dang kapurian, gagawan mi yang kekami, kabang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Pakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ing panalangin da reng babayu mu king tinape ning bie, mipasiknangan king tetagan a ipagkalub na, at lalam ding maingat dang pamanantabe da reng anghel. Sumulung na ke man sana king dalan papunta king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.